de que su perro cague donde le da la gana? ¿Está cansado de que su mascota ladre toda la noche? Pues ya no, con el Cyber Perro. Solo conéctelo. Y así podrá programar todo lo que su mascota hace. Este lo está programando para dormir. Oh, demonios, creo que vino malo. ¡Se colgó! ¡Bien, se colgó! Mira, lo despertó. Todo lo que puede hacer solo al alcance de su dedo, tocando cada tecla para decir qué hace el animal. ¡Alejo se colgó! Todavía tenemos problemas técnicos, pero lo superaremos. La próxima edición viene con Wi-Fi. Llame ya.